Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Asei tuang gaychamv. Nthanmei gaychamv hei Matthew rui hymei theilayna palou pi tuang e. Matthew kabamv 18, karian 12 khou rui 14. Mi ganv khou tei Jisu rui kaziap nunc khou sa the, Nangniw tabui ning bo? Lauziu gaengmeipu ganv khat tuang kalauziu phay khat nai khwan e. Katuang lauziu akhat ruan maan ta kan e thei, kamei rui riakchakiuna chakiu ta tei luang but khou galou duna ruan maan ta kanmei akhat ta tei phu palakna cho? Ai rui nangniw khou kachang kalingna sa e, kamei rui hei tei phu tow dat pwkhou, ruan maan ta zat makmei riakchakiuna chakiu khang suang neihla mbu e. Hei tei kumna, mi nthiammei pang khou rui akhatna sini maan kanmei ta tingkauh thangc bammei nangniw Pu rui chwn mak ge. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiakmei sai kaina guay thiu, aniu panty khou, nangniw panty khou maloumei ta ariu tha, nang rana kabam khat khou talou thay makna, khatni nang rana maloumei, town khou, city khou, ngau khou malou bo. Hamh e thei, nang kaina nunc, nang na nunc, nang rui nzianmei maansei akhat malou bo. Nguay, khumngai dai khou kummei thei, charuang khou tatmei kaganv khou, hei kummei tuang alau maanmei tuang ni nai e. Kummei ganv khou, puipu swmei guay khang, zaucsinmei guay khang thu, lungning katuakmei, ryanramei, pingmei, khakhei khou ruina, heikumna, tintamlou mak kang khou meic khang ryanramei tuang mpeyna nai e. Phu tow mak san meic lung gay e, phu tow puni phu tow palak cho twna lung gaymei mpeyna nai e. Asei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ruina lauziu maanmei tuang latgiam khou salou e. Kamei ruina mi tuang latgiam khou saloumei ganv khou hei, lauziu gaengmeipu ruina katuang lauziu riakchakiuna chakiu tei tei galou lana akhat maan kanmei ta phu e twna sa e. Mi tuang hei Saint Hilary ruina aniu khou salou e twmei kiu thu, lauziu akhat maan kanmei ti hei maansei ganv khat pui ganv khat pu maanmei ta sapui tuang e sa e. Samei kiu thu maansei kandih khou lungc bammei kaguayna khang, aniu khang champauhna tiilou tuang e. Khrista ruina riakchakiuna chakiu ta galoumei hei, tingkauh thu baanchara nunc guay, tingkauh thu bammei kaguay, hymdaihmei kaguay tei kamei galou lana, kamei ruina mi mbaanv kandih khou hei latkaeng rui maansei swna guang lana, nuanmei nunc khang rui, paapmei nunc khang rui, gulou khang rui twna kazauzian tei meic guayna khou lialou the. Kamei rui ganv khatna tei si maan kanmei ta kahaw mak ge. Kamei hei lauziu gaeng suimeipu e, lauziu gaeng suimei kaling e. Heikumna lauziu akhatna sini maan kanmei ta kamei kahaw mak ge. Heikummei zaeng khou rui kamei aniu khang guanglou the. Advent kakum kaganv khou aniu lung khou chamdanvmei kaganv the. Jisu Khrista khang aniu lung khou kai kasiamhloumei kaganv the. Lungniamna kata laalou khang the. Aniu hei Ravguangc zauzian kage naimei nunc e, kahawmei nunc e. Heikummei zaeng khou rui aniu kakhou rui lauziu gaengmeipu khou rui duna tat khang guan sini, aniu lunghlaicna guang dana aniu lungc chamdanv khang asei hei kawpui tuang e. Aniu ni maan kanmei lauziu kumna kaganv akhat khat khou tatlou e. Kum ganv sini aniu guay tuang church khou nuanc ndauhmei ganv, Sacrament of Confession nai e. Kumna nzianmei taanv taanc bammei ganv nai e. Aniu lungc kasiamhmei ganv nai the, chamdanvmei ganv nai the. Lauziu gaengmeipu ruina maan kanmei aniu tei hei taruan pana phu pui kang khou kamei phu phangna ni aniu guayna neihlana kakhou guang dat khang aniu lung khou ni chamdanvna ning ta the. Aniu lung khou kahawna bam ti thei, phu guangmei ta aniu rui how puni. Aniu guay tuang church khou leaders bammei kaguay rui, kapi guay rui aniu ta phu guangmei ta how pui kang khou lauziu gaengmeipu rui ndiulou tuang e twmei ni aniu thay khang nai e. Pary khou, Bible khou kummei thei aniu guay rui taanc bammei kaguay khou Jisu Khrista hei active sw how bammei, aniu ta kaw bammei twmei tei muh rui khou. Kumna Jisu Khrista lauziu gaeng suimeipu ruina aniu maansei guayna ta kaw bammei, maan kanmei guayna ta kaw bammei ganv kathuicna khou kakhou guang kandiu khang. Maan kanmeipu thu kum puang e twmei thay mak ge tiki phumeipu thu, lauziu gaengmeipu thu, katuang lauziu ta kum pat puni e, simei gay mak pat puni e twpui zaeng kalung gayna phumei twmei tei aniu muh rui khou. Kinglou bammei kaguay khou lauziu gaeng suimeipu ruina gaeng suimei lungning tiiloumei sw diu, ganv thuicna khou gaylou zaylouna, rigunmei khatni nzianmei lwmmei tei tiitatloumei sw diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.